4. Oktoobril avati näitus Kunst Kuusalu kunstide kooli kunstiklassi õpilastelt, mis on avatud kuni 4. novembrini. Kuusalu kunstide kooli kunstiklassis on õpilasi 37 ja kunstiklass tegutsenud praeguseks 7 aastat. Kuusalu kunstide koolis ei ole ettevalmistusrühma, nii et õppima tulevad vanemad õpilased. Kuna kool on tegutsemas 7. aastat, siis esimesed päris lõpetajad tulevad sellel aastal ning neid on kokku 8. Meie kunstiklassi 6 tegutsemisaasta ülevaatenäitus ja siin on esindatud nii praegu õppivad õpilased kui ka mõned lõpetajad. Ja alates esimesest klassist on meil rühmaprojektid siin väljas ja vanematelt õpilastelt nagu spetsiaalselt selle näituse tarvis tehtud tööd. Et meil on tõepoolest hea meel olla siin Jõhvi kunstikoolis, kus on nii kena saal ja kus meid nii hästi vastu võeti. Et ma tõesti loodan, et see näitus pakub õpilastele natuke teise vaatenurga, nagu meil oli huvitav vaadata Jõhvi kunstikooli õpilaste tööd, kui meile tehti siin tutvustav ringkäik. Nii et on olnud väga tore kogemus. Näitusel on näha ka praegust õpilaste töid. Esimene ja teine klass on näitusele toonud enda valmistatud käpiknukud ning see on ka esimene suurem projekt esimesel klassil. Väljas on ka rühmatööd. Hästi palju on akvarellmaale ning samuti on ka suuremad akrüülmaalid, millest paljud ongi tehtud selle näituse jaoks.